Edede, pusengku ianne. Tea tussiara ri ballakku, daripada kanre nyawangku lambu-lambuammi. Niapa baji'? Kenapa kau? Waalaikumsalam. Ikau itu tenang. Mau itu mempo. Minta jauh, nyamanna anne. Lambu-lambuammi polanya. Lambu-lambuammi nakanre nyawangku. Mai. Passami mae lambu-lambuang. Pila janna mintu na lambu-lambuang. Nyawangi, oh, nyamanna tau.